Laithangni bisi kedengma sekang Tripura sarni sinimong hanai konlai hayakeba keplai sengkra kini sini jagbai mani. Fiaba taboke Tripura sarni sinimong bigra khangra jengjalbai kubuljak sinimong sing siwo. Jora kolok rongbuino Tripura sakami amserago ke tei kahamne shep kerei lama khamia juda jengjani kogrok kasoi phaimani tei nongjagai bo tongo. Pali selaijago hapang selaijago amsai berai chongmari jorawake MLA Montri rok loko adong rok kogriwi kelango fiaba Tripura sarongni birmani kothumale selaijak langlia. Tripura sarongni birmani kothuma abok ketal kogya omo haino te kaisa tui manungya angmani koktuma kasoi phaimani nungjakha jolaibari bukhaksini kuwaifang ADC village bai khobjak amtolini Surendra Chaudhary kamiwo. Bisi burum no amsani lokrok malkhung bai ke hayakiba jora ke lama korok himui mathango haksal kamiwo tei nainani bagai. Omohai birmani koktuma khanawai borongni jengjal khanani bagai srang jati kokbro koktuma chenali koktuma thumnai khana thangke amsani lokrok saka kamiwo kebo khorosasuk phaike tei kharna suruchi tei ni bial angsiwo wai DWS SDO no tei ni jengjal kok sapono tei mungsa porok yapri naharya ko hine koksil chaka khanai naidi amsani lokrok tamosaka. Asa nengke berni ong katabo? Song Surendra Chaudhary pra amtolini. Tang aro tam khaisa naro. Bo tui kri yongwai jeng buban chonta pra tui mala khaya hatsal ma. Engke nong ne para kita buruba. Surendra Chaudhary pra. Engke norok tabok buja tui na batabo. Buban chonta pra saplai poyena tui la khaya. Tui kri kosto no intongo. Engke noro na aro tui rok kri diba Kri amtoli. amtole tui kri kosto no intongo. Engke noro SD ro na jano geriba. Esderong na sajak bad bo. Tui rok griya. Engke noro la tabok tamo nai ba engke. Song tui bra kosto intong tui senain tongo. Tui nai tongo. Engke noro na engke aro Surendra Chaudhary pra kaisa eko kaisa supply buai khang ka hamuna haida. Hamong nai saplai manlai gamong nai. Song ra kosto no intong. Engke ba engke nini mengke tamo. Mung ani mung halai kon notara Tripura. Tui manjara. Engke bai sonoro sob somoi da aro tui rok mana phai engke. Ini jeng deli lafe saplai kasal ma. Engke tam gari rok aro thaisa nukhasa gari rok. Sampai gari beroni gari na rizam mata. Gari rijam na gise. Tui lafe. Mori phaike masing jorani tokhai joto thingrung bodolni loko adong minister MLA rok Tripura sarni joto jengjali kokrok khanao tei kokbo sawo juda sebnai hinchao phiaba kok no tongo nobore baksa koboni thango tabuk hasteni joto Tripura sarok nasinglajak buphruba o birmani bsawi mano hinai.